Tedi Twt ar y fferm. Dyma Tedi Twt ar y fferm. Dyma Mr Cefyl. Bore da, Mr Cefyl. Sut wyt ti? Wedi blino. Dyma Mrs Dafydd. Bore da, Mrs Dafydd. Sut wyt ti? Da iawn, diolch. Dyma Mr Mochen. Bore da, Mr Mochen. Sut wyt ti? Bendigedig. Dyma Mrs Buwch. Bore da, Mrs Buwch. Sut wyt ti? Gweddol. Dyma Mrs Iar. Bore da, Mrs Iar. Sut wyt ti? Hapus. Mae Tedi Twt yn hapus hefyd. Mae yn hoffi'r fferm. Dewch am dro I weld y fferm, I weld y fferm, I weld y fferm. Dewch am dro I weld y fferm, a gynne yn y bore.